Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, este es el tercer video que vamos a hacer para hacer en casa de jornada extendida en comunicación y nuevas tecnologías. Recuerden, mi nombre es Luis, soy el profe Luis y bueno, hoy les vengo a proponer una actividad diferente. ¿Vieron que el otro día hicimos un doblaje? Bueno, hoy vamos a hacer algo similar, pero que no tiene que ver con doblar las voces, sino que tiene que ver con doblar los sonidos. Esta técnica se llama Foley. ¿Qué significa el Foley? El Foley es una técnica que se utiliza para reemplazar los audios en una película, porque cuando generalmente se graba en la película muchos detalles y muchas cosas no se graban de la manera que deberían, o están mezcladas con un audio que no es bueno, o están mezcladas con voces que hay que sacar, y aparte hace que después que tengamos toda la banda de Foley realizada, la mezcla de la película sea mucho más fácil y que sea de mayor calidad. Les pido que miren el video que está a continuación, así entienden perfectamente de lo que estoy hablando. Lo que vamos a hacer es lo siguiente. Yo al final les voy a dejar un video que no va a tener sonido. Y en ese video ustedes con las cosas que tengan en la casa para hacer ruido, cosas que puedan hacer ruido y que tengan que ver con lo que están viendo en la imagen. Entonces quiero que le pidan a alguien que esté con ustedes en su casa, que los grabe con un celular o con una cámara de fotos o con lo que sea, para después cuando nos juntemos ver todos los trabajos de todos. ¿Está bien? Les mando un gran abrazo y cuídense mucho.